Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yiántu ottókka de asé fotó tulá giyé, fotó yiánor babote de asé kessú detail buzái diya zaibou. Fura koume de asé cúndor gorí cúruttu lóti last foijjonto de asé hotágin fúni saiba buli acá gorómor. Ar de asé kilippan fottí ek gurufot, zedún Ruáingar guruf asé social mediat biyaggúlla agagura supply ofan gorí diba. Yián ede de asé Arkanor Mondu townshipor ekkán de asé ground update information loiyaré de asé aññí házir óiyi. Yián fura koumoré zanai dibálla buli de asé Mondur Cuezattún uggúa báiye de asé request goijjé. Toi yián de asé añár ekzonor hók no, añár ekzonor zimmadari no, fura koumor zimmadari onoráttu adai gorá foribó. Zeén niki de asé Mog bagi zulumoré de asé onoráttu rukíbolla. Ar de asé decór bútore kessú manúic asé de itará, itaráre ódde zulum, gorédde zulum, iínoré de asé rukíbolla buli beggúnottu hók asé. Zulum barái féler, zulum de asé barí giyé goi. Ek lombóror modde Ruáinga dalal ókkolé Mog bagi sát diyóre de asé bicí tezir sáte de asé Mondu Cuezar modde zulum gorédde yiánoré de asé ekkán request goijjé uggúa báiye duniya agagura zanai dibálla. Endilla zulumor tole añára táki no faijjúm, beca beci zulum ókkol gorér. Hondilla zulum gorér hoitó sailé, Mondu Cuezar Boddilor modde de asé zibá uggúa Rocídor fua Ugótha Zubair buli hoó. Ugótha Zubair hoó de íbaré Ugótha hone banaiyé, Mog bagiye banaiyé. Yar baade Zubairor fúañti sát dedde areggúa Idiris buli hoó. Dinizon óiye de Ruáinga. Tóile Ugótha de, Ugóthar tolottú itaré raiyakana appoin banaiyé hone óibo, ende sengóm hísabe yó de asé uitar, ki hoó de, Zubairor de asé fúañti siyagulá ariyuwa, dhula dóri diyuwa, buijjó né? Toi Zubair hoó de íte loi, Idiris hoó de íte loi, ar de asé Hongki Simma, Mondu, Cueza Boddilor modde, Cueza agagurar modde, Mondu township elaka beggúlar modde zulum gorér hoitó sailé, toi de asé Mog bagir modde bóle de asé mani ki manúic ókkol beca beci diya forer. Te ar de asé itará, itarar ekuwattu de asé manúic ókkol sarang dóri dóri, manúic ókkol lekí loiyaré, Mog bagiré manúic ókkol diyat asé. Toi maincé hoódde ki, añára Mog bagir fúañti sát di no faijjúm. Mog bagir fúañti sát dedde óile manúic ín luksán ói zagói. Tóile de asé héen goillé bóle no zai no faribí. Ei Idiris caloi adde de asé, Zubair hoódde íta loi. Ei ítara dinizone bóle de asé, dóñk diyóre hoódde hondilla faijja maincóre, Mog bagir modde no zai no faribí, hámaka za foribó. Ar Mog bagir modde bóle beci manúic homi giyé goi, bol homi giyé goi. Itaráttu bóle de asé Mog bagittún ARSA loi, RSO loi, ARA loi larái gorá forer, hétolla manúicor beci than foijjé, hétolla manúic ókkol training diyaré beci bóle banaiyóre toiyari luwa forer. ARSA loi adde RSO loi, ARA loi larái goríbolla hoiyaré bóle héndilla Mog bagi ókkole Ruáingar de asé, zeén niki matawala asé, ítarar loi boi boi miting ókkol goríyaré de asé, félai niba cúru goijjé. Toi maincé hoódde de asé, yar age yó dóri dóriyaré añáráttu manúic ókkol loi giyé goi, eggúattu duizon asé, ezzon ezzon loi giyé goi. Yá yó zodi ar ezzon ezzon asé de híno loi zor goi de óile, tóile añáráttu de eçé tákiyóre laf nái. Ek górot duwá manúic asé de óile, dinúa zodi Mog bagi zagói foredde óile, tóile añárár gór duwár hone sólibo? Hín óde añára no zani. Mog bagir order mozin hámaka Mog bagiré eçé tuáñrattún cámil óiyaré ham gorá foribó, noóile decót táki no faribá. Tuáñrattú óde hámaka óde ARSA loi, RSO loi, ARA loi óde larái gorá foribó. Héndilla bóle order diyóre de asé, gorom order di, ehón de asé beca beci manúic ókkolóre de asé góttu dóri loi zai, Mog bagi gólar héngor. Toi itará manúic ókkole hoódde añára hoóñikka zaitam, eçé Mog bagi zulumolla adde. Ruáingar, hodún Ruáingar dalal ókkolóre Mog bagi estemal gorédde, ítara zulumolla añára de basi no farir. Yián ekkána gorí hoóde fura duniyar modde de asé añára Ruáinga báiyain ókkole fúni fara fán gorí zanai doóna. Héngoi de asé añáre uggúa báiye de asé request goijjé. Toi aññí nohoibólla sailam, hámica de asé maincór hotá bodún hoitó mone nohó, tarfore yó de mojburan de asé hoói za forer. Arkanor bútottu tará honó abas di no farer, na honikkáre buzái farer. Te añára baára así de hísabe, añárar de asé tarár hál haliyot dukkór hotá buzáiyar de asé, zeén niki koume zani farok. Héndilla zanai dibolla buli de asé hoiyé. Te mor báiyain ókkol, onorá meérbani gorí de asé, zeddúr faro eddúr abas tuló, Mondur de asé Cuezar Ugótha Zubair hoódde ítara adde, ki hoóde areggúa Idiris hoódde ítara dinizonor mana goró, endilla gorí de asé Mog bagir dalali nogoríbolla. Tura gorí Arkanor zobinot Ruáingga asé de ín bicí dukkót hána lona loi. Te híyar baade yó zodi manúic ín dóri dóri loi zai Mog bagi gólai dedde óile, toi ar fudún gura fuain, ítarattú femili asé, bou asé, fuain asé, gura gara fuain asé, bura baf ma asé. Toi iínoré hono mikkáttu dúa de asé mas kini aní dibolla udda górot uggúa doromoro morot fuain no táke de óile hálot hondilla óibo? Gór híyan ekkuwar borbad no zaiboi? Duróttu ekkán honó jiníc aní dibolla uggúa doromoro manúic no táke de óile gór híyanor modé honó sefti asé niya? Toi manúic ókkol bicí dukkót fori zargói. Ehón Mog bagiye de asé Mondu moza óiti, Busidong moza óiti ek kudilla zulum gorér, fúañti Ruáingar dalal ókkole Mog bagiré sáat der. Ruáingar dalal ókkole, Mog bagir dalal ókkole, Ruáinga Mog bagir dalal ókkole Mog bagiré sáat donor zoriya Mog bagiye ehón bicí bol faiyé, Ruáingar farattú héndilla dóri dóri loi za de asé, asan ói giyé goi. Iín de asé onoráttu kéyal gora foribó, Ruáingar dalal ziín asé iínoré onoráttu sini raká foribó. Ar Mog bagi hoóde íba incáalla Arkanor zobinor modé tái no faribó bilkúl, táito no diya foribó. Añára Ruáinga koumottú biyaggúne miliyaré Mog bagi Arkanor zobinot tái no faré de hé torikalla ham gora foribó. Yián fottí ekzonor zimmadari, beggúnor hók bone. Ar noóito gile Arkanor zobinot túra gorí de asé Ruáinga asé de, iínoré óre ki hálot, ki mosibot. E Mog bagiye de asé ze zulum barái feler. Ar fúañti fúañti kessú kessú maincóre sengóm banai diyé, rengóm banai diyé, baade de asé ugótha banai diyé, raiyaka maiyaka abi zabi hodún hotodilla zimmadar banai di, tíya gorái di. Manúic iínoré diyaré de asé zulum gorádde iín onoráttu zani raká foribó, sini raká foribó. Ze ottór modé Mog bagi ókkol Arkanor zobinottú hótom óibo, fúañti fúañti Ruáingar dalal ókkole Mog bagiré sáat diyé de ítararé yó hótom gora foribó. Acá gorí onorá buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.